Još jednom vas pozdravljam tamo gdje ste. Dragi moji prijatelji, vi koji pratite moj kanal, koji lajkujete, koji dislajkujete, koji dajete komentare, ja vas pozdravljam i drago mi je da ćete i u ovom videu biti na mom YouTube kanalu i da ćete pratiti ovaj još jedan video. I želim svima vama da se zahvalim zaista na Podršci, velikoj podršci koju mi dajete na svim vašim pozitivnim komentarima Kojih ima jako mnogo Što me ohrabruje da i dalje snimam i da, eto, zajedno sa vama koračamo kroz Ovu pustoš Ovoga sveta u kome mi danas živimo i da se tako ohrabreni Krećemo naprijed uzdignute glave sa verom i povjerenjem u Tvorca da će on imati konačnu reč i posljednju reč nad ovim događajima koji svakako nisu prijatni ni za koga od nas I ono što je lepo, a to je da eto, recimo u Austriji popuštaju mere oko tih novogodišnjih praznika Da se malo ljudi opuste pa će posle verovatno opet malo da pritegnu Ovde kod nas je mere su iste, niti popuštaju niti uh, labave jednostavno niti se stežu, to je tu negdje ideje. Tako da je kod nas situacija uobičajena kao i dosad što je bila. U drugim delovima sveta također se bliže ti novogodišnji praznici, božićni praznici koji su za ljude veoma značajni i onda se svuda nekako malo a, popuštaju, popušta, relaksira situacija da bi se to ljudima malo dalo oduška. I dobro je imati mali predah, intermeco, mali odušak u celoj ovoj napetoj situaciji koja svakako, kao što sam u prethodnom videu rekao, videu rekao u jednom od prethodnih videa izaziva dosta stresa, panike, straha, nedoumica raznih vrsta. I naravno to izgleda da mora tako da ide pre nego što Hristos dođe, da ljudi prođu tu jednu a, jedan pritisak da bi donosili neke važne odluke važne odluke u odnosu na našeg tvorca u odnosu na plan spasenja u odnosu na dar večnog života jer a, svakako ovo vreme u kojem živimo je veoma veoma pogodno dakle u smislu da, da, da tvorac želi biti prisutan u našim životima i želi ne samo u našim životima nego želi biti prisutan u ovim historijskim okolnostima i da, i da upravlja time i svakako u svim potezima koji se odigravaju bog ima posljednju riječ čak i kada govorimo o toj posljednjoj velikoj prevari koja na neki način je počela i koja se dešava počeo sa 2020. godinom, ali to nije gotovo, to tek ima da se zakomplikuje i da ta prevara dostigne jedno svoje remek delo, ako se može to upotrebiti za reč prevara. I upravo u, u, u ovom vremenu u kojemu živimo i u vremenu kojem kojem dolazimo, glavna reč koja će dominirati, a, koja je dominira u proroštvu za to vreme pre drugi Hristov dolazak je varati, vara one koji žive na zemlji i učini da oni koji žive na zemlji i dade onima koji žive na zemlji i učini da se pobiju oni koji neće, da se poklone i tako dalje. Dakle, varati i pokloniti se nečemu, a to oklanjanje će ići u kontekstu prevare. Dakle, ljudi će se pokloniti tome što će biti uspostavljeno, ali će biti u kontekstu prevare. Tako dakle, da zapravo ovo vreme je vreme, vreme kada, kada Autoriteti padaju i kada ima samo jedan autoritet Kojemu ljudi moraju da se poklone, to je prva stvar I druga stvar koja je također karakteristična za ovo vreme prema proročkom tekstu jeste da će ljudi biti prevareni Da bi se poklonili tom autoritetu i tome što će doći Tako da ovo sve što se sada dešava, svi ovi događaji vezani za ovaj globalni problem koji danas postoji Su nekako povezani sa te dve tačke i nije to gotovo, to će verovatno biti još složenije, kao što stoji u solunjanima a poslanici drugoj, u drugom poglavlju gde kaže, zato što ljubavi prema dobroj vesti a, nisu primili, zato im Bog šalje moćnu zabludu da veruju u laž. I, i zapravo, kada, kada ljubav prema istini, a je met, istina je Hristos, ne postoji kod ljudi i kada su ljudi od istinoljubivosti okrenuti ka koristo ljubju, onda zapravo dolazi do te velike promene i Bog dozvoljava. I nije to prvi put unutar istorije da se tako dešava, da su ljudi, gradovi, pojedinci ili vlada, vladari, vladari ovoga sveta okrenuti od istine ka materijalnom, ka tom novcu, ka, ka, moći, ka uticaju. I to nije prvi put da se sada dešava tako. Bilo je takvih mnogo događaja u prošlosti kada pratimo biblijski tekst. Počevo do Nimroda pa nadalje, znači imamo iskustvo Avrama, pa zatim iskustvo Isaka, pa iskustvo Jakova, pa zatim iskustvo tih 12 plemena sinova Izraelovijeh, koja su od, otišli u Egipat i onda njih 70 duša i onda su se vratili iz Egipta njih milijoni i pol. Za 400 godina su a, došli do broja od preko milijoni i pol, možda čak i dva milijone njih a, koji su izašli iz Egipta šesto i nešto hiljada odraslih muškaraca spremnih za boj, njihove žene, deca i starci koji nisu išli u boj. Tako da je taj broj bio poprilično veliki broj ljudi koji su izašli iz Egipta. I zapravo to koristo ljublje i njihovo zadržavanje u Egiptu je bilo baš zbog toga, jer oni su bili besplatna radna snaga egipatskom faraonu. Oni su postali robovi i morali su da rade najteže poslove za Egipćane. Oni su samo bili upravitelji nad njima. I ono što će se desiti sa ovim svetom je nešto slično tome, ne toliko kao Egipat, više kao Babilon. Babilon je bio potpuno drugačiji. Jevrijski narod se našao u Babilonu kao zarobljenici. Oni su tamo boravili 70 godina i nakon 70 godina oni su izvedeni iz Babilona, to je po dekretima, nekoliko ih je bilo, ali po dekretu, Kirovom dekretu, oni su vraćeni nazad u državu Izrael, vraćeni su na prostor koje je Bog njima dao i koje je koji pripada njima, tako da su oni zapravo bili izbavljeni Božjom rukom, Božjom promisli, Božjom vođstvom. Također iz Egipta su izbavljeni Božjom rukom, Božjom promisli, Božjom vođstvom. I također će ovo vreme u kome živimo mi kao narod Božji, kada se želi zavladati celim svetom na taj, na taj dvostruki način, prevara, da bi se svi poklonili tom autoritetu, toj slici zveri, ikoni zveri, da će se čak spuštati i oganj s neba, da vara one koji žive na zemlji, da načine lik ili kip zveri koji ima da ranu smrtnu i koji je ta, ta zver koja je imala ranu smrtnu i koja je oživjela i da joj se svi poklone i koji se ne poklone da se pogube. Znači, to je onaj konačni epilog celokupne, celokupne fin finalizacije istorije ovoga sveta i dovođenje istorije u njenu završnu fazu, u njeno završno stanje. Ta završna faza nekako će uslediti u godinama ili mi ne znamo sada da li su godine ili meseci ili decenije, ali u svakom slučaju izgleda da neće biti još previše vremena u budućnosti s obzirom na okolnosti kako se sada odigravaju i s obzirom na sve ovo što možemo vidjeti o, o nemogućnosti putovanja. Ako nemate dokaz da ste imunizovani ili ovo ili ono, da ne možete raditi, da ne možete Vjerovatno ni kupovati jer ne možete ulaziti u prodavnice. Baš nešto slično kao što se sada dešava sa maskama. I vidimo da taj a, pritisak ide od manje ka većeg prvo maske, malo neugodno. Onda dolazi, a, dolazi vakcina, to je još neugodnije, onda iza toga dolazi verovatno to nešto što je treće finalno finalno šta god to bude, bit će povezano nekako sa tim da se poklonimo tome što je imalo ranu smrtnu i postalo živo, to je soživelo ponovo, i da kada kažemo pokloniti se, to je vezano i za neku vrstu službe ili služenja ili bogosluženja, što će biti povezano opet sa jednim posebnim danom kojega je ta zver uspostavila koji nije Boži dan za svetkovanje i za klanjanje i za obožavanje. I znamo koji je taj dan, to je nedelja, prvi dan, prvi radni dan koji je uspostavljen kao takav. I to je nešto što dolazi iza cele ove priče. I cijela ova priča će se zapravo finalizovati kroz priču o žigu zverinom, imenu zverinom i broju zverinom. I svakako će biti ne samo finalizovana, nego će biti a, poprilično ta situacija brutalna, baš kao i sada, samo još brutalnija. Za sada idu samo ucene u smislu da ne možete ući u prodavnice, da ne možete ovo, ne možete ono. Međutim, na kraju, kada sve to sazri, kada dođe do svog nekog vrhunca i do svog nekog kraja, onda će biti dekret da se pobiju oni koji se sa tim neće složiti. I naravno, taj dekret neće nikada biti ispunjen zato što Hristos dolazi pre nego što oni to baš zamisle da urade. To je, dolazi i prekida celu tu farsu i celu tu laž i celu tu prevaru koja, je, koja se sručila na ovaj svet. I onda će ljudi, a, sad, a, koliko su bili uplašeni i euforični zbog svega ovoga što se dešavalo, jedni uplašeni, jedni euforični, s druge strane, kada se Hristos bude pojavio na oblacima, onda će to zaista biti jedan, jedan izuzetni šok za ovaj svet, Zašto šok? Zato što ljudi danas generalno u većini, kada pričate sa njima o Bogu, oni kažu, jeste, ima nešto, neka sila, nešto postoji, nekakva pravda i nešto. Međutim, redko ko od njih će prihvatiti taj pun izveštaj Biblije, da je on stvorio nebo i zemlju, da je on stvorio život na zemlji, da je stvorio ljude na svoju sliku nego više ljudi razmišlja u toj kontekstu evolucije, evolutivnog procesa koji se odvijao milionima godina i onda u tom kontekstu oni i razumeju ovo vreme. Većina ljudi da će proći još hiljade godine i da se ništa posebno neće desiti. Možda će nekada u u dalekoj budućnosti Bog intervenisti, kao što je nekada u dalekoj prošlosti intervenisao i doneo život na zemlji, pokrenuo taj proces koji se i dan danas odvija Evolutivni proces i mi kao ljudi učestvujemo u tome i tako dalje, tako dalje, međutim Biblija O tome nigde ne govori na takav način. Biblija govori da je svet stvoren pre nekih 6000 godina Manje više godina gore dole, ali tu negde I Biblija govori da ovaj svet je prilično mlad svet i prilično U tom kratkom vremenskom intervalu vidimo da se toliko toga ispodešavalo Nemilog i to samo zapravo pokazuje da je biblijski izveštaj o grehu, biblijski izveštaj o čovekovom padu u grehi, promjeni njegove svesti i prirode, vrlo tačan. I zapravo počev od izgnanstva Adama i Eve iz Edemskog vrta i prvo ubistvo, čoveko ubistvo u, u istoriji ovoga našega sveta na kome mi živimo, zapravo pokazuje da te posledice Adamove odluke su bile katastrofalne i zapravo vidimo da ubistvo danas gotovo ne predstavlja ništa i kada neko ubije čoveka, on odgovara, kada neko ubije deset ljudi, on odgovara, kada neko ubije milione ljudi, to postaje samo statistika i mi vidimo da je ovaj svet zapravo poprilično skliznuo šina i poprilično je poprilično je otišao na stranu i sa svim ovim događanjima proteklih meseci, sa svim ovim što se sada dešava, vidimo da igra ne prestaje i da ta tama koja je postojala u, u kainu zapravo kada mu se lice izmenilo, izobličilo, da ta tama danas još više postoji u sinovima ljudskim i ta mržnja i ta želja da, da skloni neke ljude i da, da, da neki budu pobijeni, da ih nema. I vidimo da to zlo dominira u svetu jako mnogo, jako je prisutno. I nažalost, takvo zlo postoji kod ljudi koji tvrde da su religiozni, kod ljude koji tvrde da veruju u Boga. I čak i kod njih tako nešto postoji. I to je problem. Re, šta se je desilo? Kada je Kain odlučio da ubije Avelja? pa nije odlučio dok je tamo a, okopavao krompjer ili ne znam već šta je sadio, koje je te ratarske kulture, nego kada je prineo žrtvu dok je bio na bogosluženju, svom bogosluženju, svom odnosu sa Bogom, doduše to je bilo njegovo bogosluženje na način na koji on misli da treba, jer nije baš želeo da bogosluži onako kako je Bog rekao, on je mislio da je pametniji od Boga, I njegova žrtva naravno nije bila prihvaćena, a malo dalje je video da je Bog Prihvatio Kainovu žrtvu Aveljevu žrtvu jer je Avelj prinio žrtvu baš onako kako je Bog tražio njega Prinio je jagnje i ta žrtva je bila prihvaćena, nova naravno Nije bila prihvaćena i dok je bio na bogosluženju, lice mu se izmenilo, napunio se mržnje I odlučio da ubije svog brata Avelja zato što je Bog Njegovu žrtvu prihvatio i njegovu službu Bogu prihvatio I upravo ovaj svet u kojem mi danas živimo će proći isto to stanje Avelja i Kajna, Kajna koji će imati bogosluženje koje nije u skladu sa Božjom voljom, to je ljudi koji će bogoslužiti na način na koji oni misle da treba, koji njima odgovara i kada ta služba ne bude bila prihvaćena od Boga kao što ne može i neće biti nikad prihvaćena služba Bogu koja je izvedena na ljudski način, po ljudskoj mudrosti, po ljudskom nahođenju, po ljudskoj, ljudskom, ljudskoj, ideji, onda će se oni okomiti na one čija služba je prihvaćena od strane gospoda baš identično kao što se desilo u vreme Kajina i Avelja. I upravo to stanje sveta, kainizam, će se desiti u celome svetu, Ime, al, lice ljudi će se promeniti I Biblija kaže ne samo to da će se lice ljudi promeniti Nego kaže da će oni postati zaposednuti Demonskim svetom, demonskim bićima Da će biti ispunjeni apsolutnim zlom Koje će biti u njima užasno dominantno Naravno, to se dešavalo u istoriji Na pojedinačnom nivou, kod određenih naroda Kada su određena zla... Zverstva činjena. Onda su ti ljudi bili ispunjeni demonskim svetom. Naravno u sudskoj praksi danas se to naziva izmenjeno stanje svesti. Pa nisam bio priseban kad sam to uradio. Međutim, Biblija to jasno kaže da to da nije. Ne da nije bio priseban, nego se priklonio zlu i demonski duhovi su ga zaposlili i učinuje užna, užasna zlodela. I danas se na tu uh, forum mnogi vade i kažu ne, ja stvarno to nisam teo ja to nikada ne bi, ali eto, ja ne znam šta mi bi, nešto mi se desilo, svest mi se pomračila i tako dalje. Zato što medicina zapravo ne priznaje duhovni svet, jer ona je bazirana na, na evoluciji, na tome da nema Boga, da nema palih anđela, da nema demona, da nema ničega i sve je to hemija, sve je to nešto što se dešava u nama. Nema nadprirodne aktivnosti. Međutim, Biblija nas i te kako izveštava da ima nadprirodne aktivnosti i da u završnim događajima zapravo će veliki uticaj, veliki udeo imati pali anđeli, demonski svet koji će raditi preko vladara, preko političara, preko ljudi koji bi trebali da donose dobre odluke i stavove za ljude i kaže, skupit će careve svega vasionoga sveta, ne jednog dela, ne, ne jednog kontinenta, ne dva kontinenta, nego svega vasionoga sveta, dakle, svuda gde žive ljudi, narodi, plemena i jezici, da ih da ih pripremi za bitku, za boj velikog dana Boga svedržitelja. I ta bitka se zove Harmagedonska bitka. I zapravo ovaj svet danas sa svim ovim a, odlukama, sa svim ovim događajima, sa svim ovim a, znamenjima, sa svim ovim pritiscima, ucenama i svime ostalim, a, ostalim događajima koji, koji se dešavaju u ovom modernom vremenu, zapravo se priprema za posljednju harmagedonsku bitku. Ono što je za nas vrlo važno kao ljude, kao građane koji živimo u ovome svetu, kao, decu, kao narodu Božjemu i deci Božjoj, a to je da li ćemo se svrstati uz oni koji će se skupiti za boj protivu Boga ili ćemo se svrstati uz Hrista i biti u grupi pozvanih, izabranih i vernih za dan njegovog dolaska. To je sada veliko pitanje koje stoji pred nama i svako od nas će u svom umu u svojoj duši doneti odluku da li će biti u careve koji se skupljaju za veliki dan Boga svedržitelja, za harmagedonsku bitku, ili ćemo biti uz gospoda Hrista koji dolazi kao car na carevima da se pobije sa vladarima zemaljskim. I to je ta 19. poglavlje knjige otkrivenja zapravo opisuje taj početak ili pokušaj da se desi harmagedonski sukob da Hristos dolazi, na belom konju sa mnogim krunama na glavama, mač Oštar je kod njega i on izlazi da sudi, da vojuje po pravdi. I knjiga Otkrivenja 19. poglavlja o tome govori i opisuje taj posljednji sukob gdje će biti pobijeni carevi, vladari, upra upravitelji, moćnici, svi oni koji su stali. I to će e, biti velika gozba za ptice, grabljivice i za lešinare jer neće biti koga da sahranite ljude u vreme drugog Hristovog dolaska. I zapravo, hteli mi to ili ne, um, verovali mi ili ne verovali, slagali se mi sa onim što Božja riječ kaže ili ne slagali, mi se svakako pripremamo za drugi Hristov dolazak. Ili se pripremamo za drugi Hristov dolazak kao oni koji će biti obučeni u haljine Hristove pravde, koji su pozvani od strane Boga, hodite k meni svi koji ste umorni, natovareni, ja ću vas odmoriti, koji su pozvani, koji su, koje Bog poziva da se pripremimo za njegov dolazak, koji su izabrani jer smo prihvatili taj poziv i odlučili da hodamo sa Bogom i koji ćemo biti možda u grupi onih vernih do samoga kraja, ili pak ako to ne budemo a, htjeli onda ćemo biti u ovoj drugoj grupi koja se priprema zajedno sa vladarima upraviteljima knezovima ovoga sveta da se sukobimo sa bogom i da budemo na strani protivnika božjeg samog satane koji u krajnjoj liniji je on glavni vođa i kolovođa cele te priče jer on šalje duhove demonske vladarima ovoga sveta da, da se oni udruže sa njim u borbi protiv utvorca. I zapravo ovo što sada vidimo i e, cela ta tranzicija iz jednog svetskog poretka u drugačiji, jedan malo izmenjeni svjetski poredak, i sve te promene, zakonske akti, podakti, sav taj globalni financijski reset i sve o to o čemu se govori, što slušamo je zapravo priprema sveta za, za, za boj velikog dana. Boga Svedržitelja. U toj velikoj pripremi sveta koja se sada dešava, svakako je priprema, hteli mi to ili ne, mi ćemo se naći ili na strani Božoj, strani Evanđelja, ili ćemo se naći na strani tame, strani pobune. I pitanje je onda šta će se desiti, šta će se desiti sa nama. Hoćemo li um, biti sa Bogom ili ćemo biti sa silama tame koje se bune protiv Boga. Biblija nas izveštava u otkrivenju 13. glave, da će se sav svet zadiviti za zveri i govorit će ko je kao zveri ko može ratovati s njom, jer je toj sili a, snagu, moć, presto dao sam satana, pali svetlonoša koji se pobunio protiv Boga i koji se pobunio protiv Božje vladavine, Božje istine i da će a, govoriti ko je kao ta silna zveri ko može ratovati sa njom. I to je zapravo danas odvajanje ljudi, a, a, pšenice od kukolja, a, odvajanje ovce od jaraca. To je velika separacija, veliko odvajanje ljudi. Jedni se pripremaju za harmagedonski sukob sa tvorcem i to je njihova inteligentna odluka. Uprko svemu što piše u Božoj reči, oni imaju svoj stav i oni taj svoj stav brane i to nije tako velika grupa. Druga grupa je oni koji su zbunjeni i uplašeni. Ima jedna hebrejska knjiga koja je, kaže, vodič za zbunjene. E, I zapravo oni koji su zbunjeni i uplašeni, mnogi će iz ovog ili onog razloga pridružiti se toj grupi koja se sprema za karmagedonski sukob. I samo jedna mala grupa, i Biblija o tome stalno govori, ali ostatak će se spasiti. Ostatak a, Božjega naroda od sveg ukupnog sveta, on će biti spašen. Ja sam u jednom od ranijih videa govorio o tome kada broj pravednih padne ispod deset. I zaista ne govorim za celi svet, nego govorim o gradovima, o selima, o mestima gdje ljudi žive. I zaista doći će trenutak gdje je veliko mnoštvo i onda samo jedna mala grupa će stajati na Božoj strani. Sve ovo ostalo će biti potpuno na drugoj strani. I to je nekako nešto što mi danas vidimo. Nešto što je, što je vrlo prisutno. Nešto što, je, što, što se vidi. To svako od vas koji pratite ovaj moj YouTube kanal i sve druge kanale gdje se govori o Hristu i o Bogu, Uh, vidite i sami da nema tu velika grupa, uh, da nema tu ve previše veliki broj ljudi. I kad kaže apostol Pavle, on o tome govori, kaže, među decom Božjom nema ni previše visokih, ni pre previše premudrih, ni previše viđenih ljudi. To su ljudi jednostavni koji prihvataju Hrista, koji su odlučili da svoj život polože u Hristove ruke, i da nikada ni po koju cenu ne hodaju za silama tame gdje se nudi i bogatstvo, i moć, i uticaj, i titula, i zvanje, i znanje, i sve ostalo što, što svet može ponuditi kao što je satana ponudio Hristu. Pokloni mi se i sve ovo carstva koje vidiš da ću tebi, da se svi tebi poklone. Zapravo to je nekako stanje koje je dominantno u ovome svetu i on to nudi ljudima, bogatstvo, moć, utjecaj, novac, slavu, čast. I zapravo na taj način ih on a, vara, na, u, u najmanju ruku vara, da budu na strani oni koji se pripremaju za sukob sa tvorcem neba i zemlje, za zapravo taj posljednji armagedonski sukob koji, koji dolazi sigurno na ovaj svijet. Za nas je vrlo važno, dragi moji prijatelji, u celom ovom sukobu, u svim ovim događajima, u svim ovim dešavanjima koja, koja su tu jako prisutna, koja su jako uznemirujuća, da izaberemo pravu stranu. To je Božja strana, Hristova strana, strana svetlosti, strana istine. Da ne budemo u grupi oni koji se spremaju za posljednji harmagedonski sukob sa tvorcem neba i zemlje. Jer uskoro zapravo, paralelno sa svim ovim događajima, ako smo ušli zaista istinski u to završno vrijeme, što ja vjerujem, lično vjerujem za sebe da jesmo na osnovu onoga što se može vidjeti. Onda ćemo svakako vidjeti i božje djelovanje unutar historije u smislu uh, božjih kazni koje će on polako puštati na ovaj svet ili dan put, sad ne znam od će sporo ili brzo, ali kako biblija kaže to će ići brzo i onog trenutka kada ljudi dostignu određenu granicu kao što se desilo s Egiptom, kada je Egipat dosegao određenu granicu svoga bezakonja, onda je Bog počeo da izliva svoja zla nad Egiptom. Isto će se tako desiti da će Bog početi da izliva svoja zla nad ovim svetom. Nešto slično o čemu sam ja govorio i mnogi drugi koji su govorili o tome kao u Babilonu posljednji car. Belšazar koji je tražio da se donesu sudovi iz doma Božjega koji su doneseni iz Jerusalima, to su pehari koji služe za bogoslužbenu namenu za službu u hramu, da iz njih piju vino on, žene i svi njegovi a, tu zvaničnici koji su bili kod njega na toj gozbi. I onda je pisalo na zidu ruka je pisala nevidljiva, a, samo se videla šaka, a to je gdje kaže meren si namerila i našao si se lak. Bog je merio tvoje carstvo i našao, našlo se da ne vredi više ništa. Tako će biti i sa ovim svetom. S ovim svetom koji je danas takav kakav jeste. Bog će ga meriti na svoja merila i on će se naći potpuno lak, potpuno bezvredan i doći će ono konačno Božje uništenje koje je prorečeno u bože reči. I kao što je tada tu noć, Babilon pao, tako će i ovaj svet u jedan put, u jedan čas propasti sa hukom, sa, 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 sa velikom bukom i kada to bude krenulo da se dešava, to se svakako a, neće zaustaviti i biti pauza, pa malo odmor, pa ajde ponovo. Ne, nego će to ići u kontinuitetu jedno za drugim i završit se slavnim drugim Hristovim dolaskom, koji je upravo tu, negde pred nama. Zato, dragi moji prijatelji, neka vas gospod blagoslovi da izaberete tu stranu, ne stranu koja se sprema za, za, harmagedonski sukob, nego stranu evanđelja, stranu istine, stranu Hristovu i da na toj strani ostanemo verni Bogu i da ne dozvolimo da budemo prevareni i zavedeni i općenjeni i očarani, da se ne poklonimo zveri, ikoni zverinoj, broju zverinom i da ne primimo Žig zveri na sebi, nego da budemo Boži sveti, izabrani, verujući njegovi koji će živi dočekati Hrista i ih radosno uzviknuti. Evo Boga našega kojega smo čekali. Neka vas, Gospod, blagoslovi, vodi i čuvaj, neka vas sve zaštiti, neka vam stavi mir u srce i radost u vaše srce i pored svih teškoća koje postoje, jer se približio dan, gospodin, jer se približilo izbavljenje naše, jer će Bog silni, svemogući, Elelion onaj koji je najveći, onaj koji je najsilniji, onaj koji je najmoćniji, on će stati na glavu zmiji i konačno satrti njegovo carstvo koje on uspostavlja u ovom svetu. Da si blagosloven, gospode Bože naš, hvala tebi što vidimo da se svet danas priprema za dve velike strane, za tvoju stranu, stranu istine i evanđelja i za drugu stranu, oni koji se spremaju, od demonskih duhova za sukob sa tovom za armagedonski sukob za vrijeme tvoga dolaska da stanu svi nasuprot tebi i tvoga imena tvoje slave tvoga spasenja blagoslovi nas da u ovom vremenu donesemo pravu odluku da izaberemo tvoju stranu istinitu stranu i ne samo da izaberemo nego da pređemo na tu stranu i ne samo gospode da pređemo nego da ostanemo na toj strani postojani čvrsti i vjerujući do dana tvoga dolaska Čuvaj nas, Gospode, čuvaj, drage prijatelje, zaštiti nas Tvojom moćnom rukom, kroz krv Tvoga Sina, kroz njegovu žrtvu, kroz njegovu spasonosnu milost za nas ljude. Izbavi nas, preporodi, zapečati i dovedi u Tvoje carstvo milosti, dovedi nas pod okrilje Tvojih krila, da budemo zaklonjeni i zaštićeni mi, naše porodice, naše deca, naša deca, naši mili i dragi. I molim Te za one koji su bolesni na posteljama, koji se mole Tebi, isceli ih, blagoslovi one koji su žalostni u srcu, daj im utehu i daj im, gospode, mir u srcu, blagoslovi one koji imaju vele, veoma velike i teške zdravstvene probleme, tih ih i otkri svoju ruku, svoju silu, oni koji su uplašeni, oni koji su pod delovanjem demonskog sveta, zaštiti ih, gospode, ogradi očisti i daj da budemo svi tebi verni i zaštićeni u tvoje okrilje, po tvoje krilo, pod tvojom zaštitom, ovo smo te molili, Bože sveti, u Hristovo ime večno. Lijepo svima, dragi moji prijatelji.